Газ бауадзыны хӕрдзты компенсаци бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕн фӕфылдӕр уыдзӕн. Кӕд раздӕр ӕххуысы бӕрц 57 000 сомы уыд, уӕд ныр суыдзӕн 90 000 сомы. Сергей Меняйлойы фӕндонмӕ гӕсгӕ закъоны проектмӕ ӕркӕсдзысты парламенты уӕнгтӕ. Социалон ӕххуысӕй спайда кӕндзысты, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ цы бинонты хъомыл кӕнынц, уыдон дӕр, стӕй ветерантӕ дӕр. Ӕххуыс райсынӕн бинонтӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуой хӕдзӕрттӕм газ уадзыны пълан графикмӕ, аразынц ӕй бынӕттон администрациты. Мы будем выдавать гражданину, семье, которая претендует да, на эту помощь, сертификат номиналом 90 тысяч рублей и возмещать расходы уже самой газовой организации, которая возьмет на себя работы по подключению. То есть, ну, вы понимаете, что среди этой категории в основном малоимущие семьи, которые не могут и не имеют возможности вот эти расходы понести самостоятельно, а потом ждать компенсации. Поэтому принято такое решение.